mate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamikatawan ding, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa ampong king Anak ampong king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ding pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles na. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kalimang misterios king ligaya, pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, ampon ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie ampong yumung manga panalugian mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangasuan ming malalam daralung keni tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat a atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, layun ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu naman Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian pulitika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami. Karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu saguli. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Carlo Antonio Del Mundo, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Micah Ballescas, a manuknangan, Pandacaqui, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king December 22, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mister Jonathan Adrian Sarmiento, a manuknangan, Dan Loring, USA, at Miss Marian Patdu, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 27, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mister Gino Antonio Angeles, a manuknangan, Saint Ines, Bacolor, Pampanga, at Miss Mara Dolera, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 27, 2024, a maganap king Parish of Saint Joseph, Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Mister John Louis Pamintuan, a manuknangan, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Danica Estrella, a manuknangan, Santo Tomas, Pampanga, makatakdang kasal king December 27, 2024, a maganap king Santa Monica Parish, Minalin, Pampanga. Mister John Marie Luzon, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Cathy Leigh Gabriel, a manuknangan, Santo Tomas, Pampanga, makatakdang kasal king December 28, 2024, a maganap king Parish of San Matias, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanuman bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastol at ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mr. and Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfie and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Miss Virginia Luge, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Trinidad Macanlaylay, Esther Dionisio, Jacinto Serrano, Annalisa and Edsel Villapando, Homer and Vilma Valencia, Abelardo Bognot Jr., Gilbert Joel Anyover, kambe ra reng karelang pamilya. Ing special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Luz Biminda Quizon, Mr. and Mrs. Enrico Morales, kambe ra reng karelang pamilya. Para king safe travel da ri Dr. and Doktora Alfred Nagit, Krishna P. Nagit, Teresita Nagit, at Christian Ryan Marnion. King birthday nang Diana Kiambao, quick recovery nang Michael Yumul, complete healing da ri Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Ram Hedizon, at Rose Ann Santos. King successful operation nang Ryan Dimalanta. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Ariston Paruli, Gilbert J. Guevara, Elisa Alfonso, at Francisco David Sr. king karelang death anniversary. Makanyan mu naman ing fourth death anniversary nang Meliton Salunga at 40 days nang Jason Galang. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Leonor, Noli Sr., Edwin, Ambrosia, Lope, Frisia Ann, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Jeronimo, Bong, Ursula, Gregorio, Virginia, Roberto, Aguinaldo, Jose, Lucia, Veronica, Leonida, Sofronio, Froilina, Princess, Consolacion, Apolinario, Arjan, Wilson, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ing dalan ning Ginu, ing bunduk ipatan na la. Daratang ya ing Talapagligtas, king tau king sala mibaba. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Tutupin datang ya ing Ginu, pakilala ligaya na. Mabilug a yatu akit na, pagligtas na upaya ning Dios. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king katlu nang Domingo ning Adviento, o ausan tamu namang Gaudete Sunday. Pamanenayang mitmung tula. Aranasan taya sana tatuklasan ing tulang a iti a atyu na kekatamu. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban akit mi nung nu ke migkulang keka at karing kapara ming tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Espiritu at king api, akit mi nung nanu ing sukat ming daptan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban abayu mi ing kekeng sarili at king kekaming yatu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku at kapilan man malapit king kekang iglesia, ing yatu magsaya ya kabang panayan na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas, at mau yang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasan ning panaun. Isadya mu ring pusu mi at ipawi ing lungkut a mamantala king kapanayan mi't tula a ipagkalub ning keyang presensya, uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sofonias. Kulisak ka king tula, o anak nang babai ning Sion, Israel, kulisak kang masikan. Magsaya ka't tumula king pusu mung kabilugan, o anak nang babai ning Jerusalem. Ing Ginu inalilanan na ing atul a misaldak keka, tinabi na no ning kasalang mu. Ing Ginu, ing Ari ning Israel, atyu busal yu, ala nang dewakan a sukat mu mo sang pitakutan. Potang miras na ing aldong ita, miras ing anti kanining amanu king Jerusalem. Sion, e ka tatakut, ding takde mu e mu no babalag, e mu no paburen mangalambut. Ing Ginung kekang Dios, atyu busal mu, metung yang mayupayang talapagligtas. Magsaya ya't tumula keka king keyang lugud. Ibayu na ing bie mu. Terak yang kukulisak mitmung tula king uli mu, antimo neng aldo piesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu, atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu, atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang liligtas na la. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu, atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. King aldong iti kekang idalit, Pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu, ban miparangal la yang lagyu na. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu, atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a dapat na. Pabustan yu iting balita, miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung king Sion, kulisak at dalit, uling marangal ya, ing banal nang Dios ning Israel at manuknangan ya, busal ding keyang memalen. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu, atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Tumula ko sanang parati king pamibiebie yung makayagum king Ginu. At iulit yung sabian, tumula kayu. Pakitanan yu lang mayap a lub ding sabla, malapit neng datang ing Ginu. E kayu paibalisa lub. Nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan, at king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king abut nang isipan ning tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios, ing kapayapan a yan, ya ing papanatili king pangayagum yung pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing bihag Israel, a ngeni tatangis keni karinan ning lua, panyatang ning Anak ning Dios lubus panenayan. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Itangan pu. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu, pengaku na naman ing mibalik yang pasibayu. Manalangin tamu, ban pane tamung makasadyang salubung keya. Ing pakibat ta pu, datang na ka, Ginung Jesus. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king Adviento, ibuklat na la sana ring pusu tamu king lugud ning Dios, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing sala nang Kristo manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Iting korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu ing sukat tayang pagsadian ing panyatang nang Kristo, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, katmuan na la sanang kapanayan at tula ring pusu tamu, kabang pagkapilitan tayang tutukyan ing alimbawa nang Jesus, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamamindisyun king katlu nang Domingo ning Adviento, manalangin tamu. O Ibpa, king katasnan na ning pamaglakbe mi king Adviento, sisindian mi lang pasibayu ring kandila ning kapanayan at kapayapan, at ngeni sasalangyan mi ne man ing kandila ning tula. ipagkalam me kekami iting tula a manibatan kambe ning kapanayan king panyatang ning Talapangabus. Tula arapan ning pangapata, tula arapan na ning lungkut, tula arapan ning keyalan kasiguruan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nung makanyan, nanu ing sukat ming daptan? Nganang kinutang ding tau kang Juan. Nganang mekibat, ninuman ing makiaduang kapiblas a imalan, sukat neng idake ing metung ketang ala. At ing ninumang ating pamangan, sukat na lang dakayanan ding aliwa. Linapit la keya ring mapilan a talapanyingil buis ban pabinyag. Kitnan de, Maestro, nanu ing daptan mi? Pekibat na karela, E ko sisingil sobra king sukat yung singilan. Kitnan da naman ding mapilan a sundalus, ngara, Ikami naman, nanu ing kekeng sukat daptan? Pekibat na karela, E kayu kakuang kualta kaninuman king kapamilatan ning puwersa o king uli na ning pamanakut. Managyu na kayu king sweldung tatanggapan yu. Ing kapanayan ding tau migmulang meragul at pigmulalan de i Juan, inisip da king ya na siguru ing Kristo. Inya nganang Juan karela ngan, Aku bibinyagan da kayu king danum, dapot ing metung a maigit upaya kesa kanaku, datang ya. E ku man karapat-dapat agyang kalag mu man karing tali nang sandalyas. Binyagan na kayu king Banal a Espiritu ampon king api. Daralan ne ing keyang sabungke, ba nang daran at ikawani ing trigu king sepu, at tipunan ne ing trigu king bangan, at dulukan na la ring sepu king aping e matatda kapilan man. King miyayaliwang paralan, agyagan na lang Juan ding tau, kabang pararal ne karela ing mayap a balita. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. E pu malarit ing paring mataba kanyan. Imaginan ye, maka-pink yan e pu. Pero pansinan ye mu naman pu ining kandilang misindian ngening Domingo ngeni, pink ya naman. Ing buri nang sabian, ing kolor rosa sisimbulu king tula, king saya. Nya pin pu ining katlung Domingo ning Adviento, ausan tayang Gaudete Sunday. Ing buri nang sabian, ing Domingo ning tula. Mekad kutang tamu, makananu tang tumula ngening manenaya ta king Kapaskuan, king panyatang na ning Ginu. Mekad, pakibatan na kata ning Ebanghelyo, mangutang la naman, makananu kaming magsadya, Ginu. Ala ya pung pamyaliwa, metung pu kanu misan atin makianak, i Buknoy, ne pu. I Buknoy mag-birthday ya, 13 years old ne, ne pu. Anya rugu i manang, ya lalam ning kakaluluan, piglutu neng spaghetti. Saka ya pu mig-barbecue, ne pu. Saka ne seling cake, keta king Goldilocks. At atin ya mu agyang nanu mung tau, ne pu. King pamagtau na, ne kasaya ining Buknoy. Pinandit, datang ya i tatang na, lakwas ya namang metula. At nganang sinabi ning tatang na kaya, "Lawen mu ne ing anak ku, teenager ne," ngana. "Anya atin kung maragul a surpresa keka, Buknoy," ngana. Ing anak miglundag ya. Kabang lulundag ya ing anak, e ke ngeni kabaluan ing tata, binili na ne itang regalo na keng bulsa na ning anak na. Nya ngana nining anak, "Tang, nukarin ya ing surpresa ku?" "Pantunan me," ngana. Milay ya pu keng kusina. Sige, panton, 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 e ne pu akit. Mibalik ya kang tata na, "Tang, ala yu man e," ngana. "Atyu ya," ngana. "Nukarin ya?" "Pantunan me," ngana. Milay ne naman pu ketang kuartu na, ne pu. Sige, panton, panton. Nane na naman akit. Mibalik ne naman kang tata na, "Tang, ala yu man e," ngana. "Nukarin ya talaga?" "Pantunan me," ngana. At saka ya milay pasibayu ing anak, bitay keta sala, panton, panton. Oneng susungan ne rugu, birthday na birthday na. "Tang, ala man yata e," ngana. "Pantunan me," ngana. "Kapkapan me keng katawan mu," ngana. Ngeni pala i Buknoy makabalu yu pu retang six packet, tang ating kene, ne pu. Karine pala selaksak tatang na, nya e ne makaingapansinan. Kapkap, kapkap, kapkap. Anyang miras ya kene, ay, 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 kakua na pung makanyan. Ing kayang malambat na nang paninapang cellphone, ne pu. Nya e mu nanu ing tula na, lundag ne lundag, lundag neng lundag. Nya nganang tata na, "Potang manintun ka," ngana, "pantunan me pa keng malapit keka." Siguru ya naman tuturu na kekatamu ning ebanghelyo, ne? Menintun la, nukarin de pantunan, outside. Nyang kutang da kang San Juan Bautista, "Nanu ing daptan mi?" ngara rening ordinaryung tau. "Ah," ngana, "simple mu. Adua ka imalan, e mu naman asulud parehu ren. Pamie me ing metung. Dakal ka pamangan, e mu naman agisan yan, maimpatsu ka. Pamie mu kareng aliwa." They were expecting siguru sabian nang San Juan karela, "Lukluk ko keng abu," ngana. "Magputung kayung mialiwang sakripisyu," ngana. Ali, ing sinabi nang San Juan, atyu na keka, daptan mu itang sukat mung daptan. Deng talapanyi ing buis, linapit la keya. "O, ikami nang gawan mi?" ngana. "O, e ko mamurait. Nung nanu mu itang dapat yung singilan, ita mu ing kekayung isingil." Makanyan mu naman, dintang la reng sundalus. "O, ikami nang sukat ming daptan?" E yu pamatakutan deng tau. E yu pamuersan deng tau. Nothing outside them. Atyu na karela, e wari. Napansinan me pu, ing panagkat nang San Juan karela, "Live what is in you." Ing pamanenaya atyu ne kekayu, patingkaran yu mu ita, palwal yu mu ing kayapan, palwal yu ing ganaka, ngana, at ita ing munye tula kekayu, at ita ing kekayung maging saya keng pamanenaya. Anya pin, o ini mu naman ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Ba taya pa pung lakwas aintindian. Last year, Pasku, tinanggap kung regalu. Bat ya pu kening kaluguran a pari, pota manalbe ya, Father Lord, ne pu, Beltran. Dinina na ku pu, ka-excited keng buklat, uling dinan na ku regalu niya, nang pangasanting e, ne pu. Kabuklat-buklat ku, Platito ya. Balu yu pu retang platitung kabibe. Tang balamu shell ya, pero masanting ya kasi nang aus kareta silverware ya, ne pu. Sabi ku, yasang masanting ya, mabayat-bayat ya pa mu. Nanang ku ne man ini, ngaku. Alangan naman keni ku mangan, e di me-diet ku, ngaku. Ali, nya kebit ke pu ketang babo kung ref, kasi atandanan ku nyang anak kami, atin keng makanyan, nya ita e, makanta kakapal. Ay, pisya mu. Atlu yang makanyan a, shell lang makanyan, pilulanan mi la pung candy. Oneng sungala ke rung candy, ana nang susi, ana nang panulu, ana nang salamin nang maku, atsu la ngan pu karin. Nya kebit ke karin, gewa ke lulanan panulu. Deng kanaku maintenance, ampo pa pu retang mapilan a candy, kebit ku la. Nanu ne man ni, kebit ke karin. Anyang Biyernes, mekumbira ku, maminyag keni pu king LNS, Lord's Transfiguration. Kasanting a pisamban, bayu ya pung gawa, kasanting nang kasanting. Anya pung maminyag ku, pati gamit, kasanting. Ita pung pipaminyagan tamu, makanta ya pu ne, itang marmol a ita akakit ye. Ing karela pu, gigintu, bulakan. Gintu ya pu, ampo pa pung atin yang silver. Ay, Diyos ko, kamal nata nini, ngaku. Ngeni ku pa maminyag keng makanyan, ngaku. Sige, binyag, binyag, binyag. Miras na ku pu ketang tugtugan ku neng danum ing anak. Datang ya ing Knights. Dinan na ku, platito yang shell kabibi. Kalupa netang binye na, nga pung Lord kaku. Nang keni, ngaku. Kaybat kabang makanyan ku, dininan ne pung holy water. Anak man mulala, siguru ya pin ining paminyag ku keng anak. Kasanting na, katernu ne pala nining malay ne, ngaku. Bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ngaku. Ay, ini pala ing gamit na nini, ngaku. Kauli ku, penintun ke, nukarin ya itang makanyan, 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 ngaku. Atsu ya, at linawe ke, kalupa neng kalupa. Balu yu pu, before this, nya pa mung Tuesday, nung e ku magkamali, minta ke Bulacan, uling pung ala kung paminyag a pag-pour, ne pu, alang pitsil. Menakit kung pitsil-pitsil karin. Keta magtinda, oneng mangmal la talaga. Magkanu ya pu ini, ngaku. 9.5, Father, ngana kaku. O ini pu, ngaku, magkanu ini, nya kalati, makanyan ya yata. Sindagul da reta lulanan alak. O ini pu, magkanu ini, ngaku. 6.3, Father, ngana. Nang kanu? Diyan aku munta palengke, sali ku karetang 555. E wari pu ating makanta ne pu retang 555. Kamuran da mu. Ngeni pala, atin kung mamahalin a kabibi a talagang paminyag. Pwede na ne mang kapartner nita. What's my point? Pabanwa ne ketang babo kung ref. Paninapang ku, mika makanta ku, atsu ne pala, e ke a-discover, ne pu. Kaluguran kung kapatad, makanyan mu naman kekatamu. Manenaya tang saya, manenaya tang tula. Poti itang tula at saya ngayan, atsu ne keka. You just need to discover it. You just need to let it out. Palual mya mu ing ganaka, palual mya mu ing kayapan. Nya pung Thursday, 28th anniversary ku. At tinagun mi ya keng Christmas party. Mapilan pu kekayu, ikit ku karin, ne pu. Nung e ye man ikit, maka-post ya pu keng kekatamung page detang pictures. Ikit yu la pu? Atin kong ikit magbuisit karin. Ala ne pu, e gana-gana masaya, e gana-gana matula, ne pu. Uli na nitang mekad, likuan taya pa ing pisamban, likuan ta pa ing obra, likuan taya pa ing pigaganakan keng bale. Atsu ta karin, we let it out ing tula ampo ing saya, pepalual tamu ing ganaka ning balang metung. Aro! Keng pampiblas, mesambut na kayu, ne pu. Deng pung kekatang CWL, e la lupang magtinda SM. Makasasarapokpok la ing malan, ne pu. Deng kekatamu pung apostoladong makatua, aro, Ginu ku, e la pu maka-violet ampong white, atin pang maka-scarf karela, tang metung, makidad ne, kaya akit-akit ku, maka-heels ya, ne pu. Aba, ngaku, sinarapokpok la. Deng pung EMDC tamu, ila pu lupang PSG. Matenakan la, bigla la pung mekisig a itsura. Siyempre, e ne man pu paisambut ing paring mataba. Ne? E ku pu makanini, nanu ku, ha? Maka-tuck in ya. Panwalan yu tali, maka-tuck in ya. Long sleeve, ne? Maka-long sleeves ya. Tsaka ya pu maka-jacket, anyang lungub ya. Kanyan-kanyan ya pa, kanyan-kanyan ya pa. Nya pin pu, e mu nanung tula, e mu nanung saya. Deng pung greeters and collectors, e la pu tatalang paduas. Ne? Nanu ing burik sabian? Kumbaga, ila naman den e. Ila mu rin deng kayabe tamu e. Abe-abe tamu rin keti. Obat mo karas karin, masaya tamu. Kasi, likwan ta ngan pa ing pigaganakan, pangabalanan, at kaybat mig-focus tamu ketang selebrasyun. Makanyan ya naman ing selebrasyun ning Pasku. O ining paganakan na, siguru atin tang kailangan lakwan, kailangan daptan tamu ing sukat tang daptan, kailangan palual tamu ing ganaka, palual tamu pu ing kayapan. Limbawa, ken namung pibale-bale. O tatang, bengi-bengi nam kayabe mu reng kumpare mu, ngeni mu mang Pasku, magdatun ka, ne pu. O ima, o tanda't kaybat tang meugtu, balamu, alisus kang manos pinggan. Bakit? Kasi kaybat nang meugtu, sotang bastos, ngana pung ka, ali ka pa, magdatung ka pa. O anak, kakape kayung kakape. Gastus mu yan. Ale, no karagul a gastus keng kape. Atin namang kape keng bale, o te na ka karin magkape. Tsaka ka mag-obra, ditung mula ya pa i mama mu, i tatang mu. Is there something new? Ala! It's already there. Atyu ne karin, patingkaran mi ya mu, akit mu mu itang kayapan na, at palual mu ing tula na niti. Ngening simbang bengi, dakal a pigastusan, e di la ko mu pa ngan pigastusan. Nanu ing makapagpasaya keka? Mekad, magsimba kang bengi. Ne? Pilan deng kekatamu pung simbang bengi, 6:30 ning bengi, 8:30 ning bengi, alas 4 ning ganing aldo. Suge ka pa naman mekasimba, talagang e na ka bisang simba. Ale, atyu na keka, mibie na ngan. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Pantunan tamu ing tula at saya ning Pasko, sasabian ning Apung Ginu, sasabian nang San Juan kekatamu, atyu ne keka, atyu ne kekatamu. Palual ta ya mu, rediscover it, ne pu. At kaybat, daptan mu itang sukat mung daptan. Ipagkalub mu itang sukat mung ipagkalub. At maging mayap ka karing aliwa. Lumapit ka king Apung Ginu. O yan ing tula na ning Pasko. Yapin ngening Domingo nga iti, tumula tamu kaniting Domingo na ning Gaudete. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Nung tutu mung dimut ing tula busal tamu, mekad uling e sapat ing kekatang pangakristiano. Manalangin tamu king Dios ning tula, ba tang parating mibie-bie king keyang kapayapan at tula. Katangan pung manalangin, Ginu, ika ing sabla ming tula. Ginu, ika ing sabla ming tula. para king Santa Iglesia, bang parati neng ipahayag ing ebanghelyo, anti ing masaya nang balita ning maragul a tula. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king marimla nang yatu ning pamangasiwa at pamangawa, ban pasibayu nong dinan pansin ding tau, at abalik ing diwa ning tula at saya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing kalulu at daralang kasakitan, ban apagkalub ta karela, e mu ing karelang kailangan, nune ayatad ta karela ing pali ning kekatang lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing anggang Kristiano, bang mabiasa tamung manatiling payapa, busal ding kapagsubukan. Panalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. At para kekatang ngan, ban mikadiwa tamu king pamagsisti a makagawang pikalyan karing kekatang sarili. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, pigdala mu keng katimawan kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Bibie-bie ke sana karing gamat mu anting metung a malayang balayan at anting tawan ning maragul a tula kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan at tune ming Eukaristia at kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ipagkalub na sana kekami niting Eukaristia ing kekang dibinung kasaupan. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan at isadia para king aldo nang kebaitan ning kekaming Talapagligtas, a Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Third Sunday na pu ning bulan, at nya pu atin tamung second collection for the Archdiocese. Ing pung beneficiary tamu this month, yapin pu reng keng Family and Life Apostolate, ampo pa pu reng keng Ministry on Catechesis. Nya sana pu antabayanan ta la. Papilan pung announcements. Kapabaluan pu. Magumpisa ne pu pota ing misang simbang bengi itang alas 6:30 at alas 8:30 ning bengi. At itang misang ganing aldo, alas 4 ne ning abak. Kadua pung kapabaluan, ing pung Mount Carmel Medical Center, atin yang medical mission a maganap king December 19, Huwebes, keni king Court Harap Hospital, manibat alas 8 na ning abak anggang ala 1 na ning gatpanapun. Ngeni pu ibie ke kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending November 30, 2024. Oreni pu reng kekatamung income which were derived from mass collections, 149,279 pesos. Mass intentions, 33,550 pesos. Baptism, 49,200 pesos. Canonical documents, 2,600 pesos. Office donations, 5,816 pesos. And online donations, 6,309 pesos. So, ing pung kekatamung gross income for the month of November is 246,754 pesos. Oreni naman pu reng kekatamung operation and parish rectory related expenses. Operational expenses subtotal is 77,800, and parish rectory related expenses subtotal is 66,636 pesos and 10 centavos, so that our total expenses is 144,436 pesos and 10 centavos. Reni pu males la from our gross income for the month of November, giving us an excess from income over expenses amounting to 102,317 pesos and 90 centavos, of which 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 51,158 pesos and 95 centavos. O reni naman pu reng kekatamung parish funds. Ing pung parish funds tamu available as of October 31, 2024 is 50,068 pesos and 25 centavos. O neng mika total expenses tamu pung amounting to 65,109 pesos. Deni pu ma-less la from our parish funds available as of October 31. So, mika deficit tamu pung 15,040 pesos and 75 centavos. O neng pung i-add taya ing kekatamung 50% share for parish funds, which is 51,158 pesos and 95 centavos. So that our total funds available as of November 30, 2024 is 36,118 pesos and 20 centavos. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Pasibayu pu, dakal a salamat at paganaka pin pu bukas, ay, potang bengi, mag-start ne pu ing simba nya siguru medyu meri, taktam bagya ne pu. So, pota pung 6:30 ning bengi, kaybat 8:30 ning bengi, at bukas pung ganing aldo alas 4. Ngaku na pin, nung e ka pa mekasimba, talagang e ka bisang simba ne pu. King kerakal-dakal da reta. Kaybat pu nanding abak, just to announce, binless ta ne pu itang CR a papagawa ta pu keta, penimunan da reng kekatamung EMDC, palakpakan ta no man pu, dakal a salamat. Available ne pu, pero ita pin, sana pu kekatamu ya yan, ingatan taya, pakamalan taya, at saka paganaka, sumu pung ating misa, ampo atin yang gamit ing pisamban, kanita ya mu pu mibuklat, kasi pu neng kai, migtusuk-tusuk la ampong migkaykayi king obal, kaya man tula CR, keni la pu munta. So, dapat pu ilang mag-provide CR da retang keta, ne pu. So, ini pu, pota mu pung ating misa, ampo sung ating liturgy, kanita la mu pu magamit. Tsaka ing paganaka pin, ingatan taya, pakamalan taya, pagmasabalan taya. Ulitan ku pu, simbang bengi na, sadya ta no pu reng sarili tamu para kareng simbang bengi, mamili-mili ko pu karetang oras a me-announce. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Atin ku pung virus, e ku pa pu pasiklod, ne pu. Deta pung ating Papa Bless, munta na la keni.